Gamlak Vakna a lian 31. Midiante thukna le vante sianthosakna. Topa in Moses kiangah, Israel mite phu Midiante tungah la in. Tua khit ciangin na mipihte kiang na zuan ding hi, a ci hi. Tua ahi ciangin Moses in mite kiangah, Midiante tungah Topa phu na a sem ding, Midiante a do dingin note lak panin mi pawlkhat galhiam guan un. Israel minamte nam khat panin mi 1000 ciat gal sungah na kuansak ding uh hi, a ci hi. Tua ahi ciangin Israel mi tul tampi sung panin minam khatah 1000, 12000 gal do dingin galhiam kiguan hi. Moses in amaute minam khat panin 1000 ciat biakinn nate le patau koh nadingin pengkulte siampi Eleazar tapa Finehas kengsakin ama makaihna tawh gal sungah a kuansak hi. Topa in Moses a thupiak bangin Midiante do uh a, pasal khempeuh that uh hi. Amaute in midangte le Midian kumpi ngate, Evi, Rekem, Zur, Hur le Reba a thahna uh ah, Beor tapa Balaam zong namsau tawh thatkhawm uh hi. Israel mite in Midian nupite le a tate uh manin a bawngte, a tuuhonte khempeuh le a na khempeuh uh laksak uh hi. Amau tenna a khuapi khempeuh uh le a giahphual khempeuh uh mei tawh halsak uh a, a matsa khempeuh uh mihing ganhing ciahpih khin uh hi. Tua ciangin amaute in Jericho nai Jordan kiang Moab zanglei-a a giahphual uh ah Moses le siampi Eleazar le Israel mihonte kiangah a galmatte uh le a nalakte uh tunpih uh hi. Moses, siampi Eleazar le mihon makaite khempeuh zong giahphual pua ah vaidawn dingin pai uh hi. Galdona panin a hong ciah mi tul tampi a ukte le mi za tampi a uk galkap uliante tungah Moses heh hi. Moses in amaute tungah, numei khempeuh hingkhawi na hi uh hiam? En un, hih mite in Balaam lamlahna tawh Peor ah Topa tungah Israel mite zuautatsak uh hi. Tua ahih manin Topa mihonte lakah gimna hong tung hi. Tua ahih ciangin tu-in a khangnote lakah pasal peuhmah that unla, pasal tawh a lumkhawmsa numei peuhmah zong that un. Ahi hangin pasal tawh a lumkhawm nai lo nungaknote khempeuh note adingin kem un. Tu-in note lakah mi khat peuhpeuh a thatte le a kithatsa a lawng mi peuhmahte giahphual pua ah ni sagih sung om un. A ni thum ni le a ni sagih ni-in note le na galmatte uh na kisiansuah ding uh hi. Puan khempeuh, savun tawh a kibawlna khempeuh, kelmul tawh a kibawlna khempeuh le sing tawh a kibawlna khempeuh na siansuah ding uh hi, a ci hi. Siampi Eleazar in galdona ah a va kuan galkapte tungah Topa in Moses a thupiak thukham ngeina hih bang ahi hi. Kham, ngun, sumngo, sikdal le haknaw, mei a do zo peuhmahte bek mei-ah na hal ding uh a, a siang hi ding hi. Ahi zongin mei a do zo lo peuhmahte nitna siansuahna tui tawh kisiansuah ding a, tui-ah na sawp ding uh hi. A ni sagih ni-in na puante uh na sawp ding uh a, note a siangtho na hi ding uh hi. Tua khit ciangin giahphual ah nong ciah kik thei pan ding uh hi, a ci hi. Vanhawmna. Topa in Moses kiangah, nang le siampi Eleazar le mihonte behlutangte in gal sunga a kiman mihing le ganhingte sim un. Gal sunga a kingahte khen nih suah inla, galdo dingin a kuan galhangte le inn-a om mihonte tungah a kimin hawmsak in. Galdo dingin a kuankhia galkapte tung panin mite, bawngtalte, late le tuuhonte 500 ciangin Topa siah dingin khat ciat la in. A lang a ngah uh sung panin la inla, Topa tungah biakna-in siampi Eleazar tungah pia in. Israel mihonte in a lang a ngah uh sung panin mite, bawngtalte, late, tuuhonte, ganhing khempeuh 50 ciangin khat ciat la inla, Topa biakbuk a kem Levi mite tungah pia in, a ci hi. Topa in Moses a thupiak bangin Moses le siampi Eleazar in a sem uh hi. Tu-in galkapte in a lak gal sunga a mat uh a om lai a kihawm dingte, tuu 675,000, bawng 72,000, la 61,000 le pasal tawh a lumkhawm nai lo nungak a vekpi in 32,000 ahi hi. A lang ahi gal sungah a kuankhia mite ngah pen tuu 337,500 hi a, Topa tuusiah pen tuu 675 ahi hi. Bawngte 36,000 hi a, Topa siah 72 ahi hi. Late 30,500 hi a, tua sung panin Topa siah 61 ahi hi. Nungak 16,000 hi a, tua sung panin Topa siah nungak 32 ahi hi. Topa in Moses a thupiak bangin Moses in siampi Eleazar tungah Topa biak nading siah a pia hi. Galdo dingin a kuankhia mite adingin Moses in a khenkhiat zah mah Israel mihonte in ngah uh a, mihonte in a ngah a langteng pen tuu 337,500, bawng 36,000, la 30,500, nungak 16,000 ahi hi. Israelte in a ngah a lang sung panin Moses in mihing le ganhing 50 ciangin khat ciat la-in, Topa in ama tungah a thupiak bangin Topa biakbuk a kem Levi mite tungah a pia hi. Tua ciangin galkap tul tampite tungah uliante ahi tul tampi a ukte le za tampi a ukte Moses kiangah hong pai uh a, kote ukna nuai-a a om galkapte na nasem kote in ka sim khin uh a, kote kiang panin mi khat zong a pelem om lo hi. Kote in Topa mai-ah ko adingin kilemna bawl nading, Topa biak nadingin kham tawh a kibawlnate, banbuhte le taute, mingelhna zungbuhte, bilbate le khite ka muh ciat uh kong puak uh hi, hong ci uh hi. Moses le siampi Eleazar in amaute tung panin na a a kibawl khamte a sang uh hi. Tul tampi a ukte le za tampi a ukte tung panin a kingah Topa tungah biakna-in a piak uh khamte khempeuh sekel 16,750 a gik hi. Gal sunga a kuan mite in amau ading ciat a la uh hi. Moses le siampi Eleazar in tul tampi le za tampi a uk mite tung panin khamte sang uh a, Israel mite adingin Topa mai-ah phawk tawntungna-in kikhopna buk sungah a koih uh hi.